les petits lecteurs. Caca, boudin. Il était une fois un lapin qui ne savait dire qu'une chose. Caca, boudin. Le matin, sa maman lui disait « Debout, mon petit lapin !» Il répondait « Caca, boudin !» Le midi, son papa lui disait « Mange tes épinards, mon petit lapin !» Il répondait « Caca, boudin !» Le soir, sa grande sœur lui disait « Viens prendre ton bain, mon petit lapin !» Il répondait « Caca, boudin !» Un jour, un loup lui dit « Je peux te manger, mon petit lapin ?» Il répondit « Caca, boudin !» Alors, le loup mangea le petit lapin. Lorsque le loup rentra chez lui, sa femme lui dit « Ça va, mon chéri ?» Le loup répondit « Caca, boudin !» Quelques heures plus tard, le loup ne se sentait pas bien. Il appela le médecin. Le médecin dit « Faites A !» Le loup répondit « Caca, boudin !» Alors le médecin s'exclama « Mais vous avez mangé mon petit lapin ?» Le médecin, qui n'avait peur de rien, alla chercher son petit lapin. Lorsque le papa lapin retrouva son petit, il dit « Ah, mon petit caca boudin !» Le petit lapin, fort surpris, s'exclama « Mais enfin, cher père, comment osez-vous m'appeler ainsi ? Je m'appelle Simon, vous le savez bien !» De retour à la maison, sa maman lui dit « Mange ta soupe, mon petit lapin !» Il répondit « Oh oui, comme c'est exquis !» Mais le lendemain matin, lorsque son papa lui dit « Brosse tes dents, mon petit lapin !» Il répondit « Prout !»